When something wan kpai somebody, e go first deaf that person ear. Na wetin Judy Austin and her family do to Yul Edochie be that. They deaf Yul Edochie ear and blind e eye to see wetin e dey do say e no good. By the time when e ear and e eye go take open, oh, it's too late. My people, my people, as una see for the title, the colloquence, the treason, the cause of Yul Edochie colloquence and all concerning his son when e don kpai. Na me dey talk am. Pikin when e don kpai no be somebody, something wey person dey use take dey chase cloud or anything. But Yul Edochie turn e pikin when e don kpai to somebody when e dey use take dey chase cloud. E do that one, e no rest. E come still enter Junior Pope kpai. Use Junior Pope also take chase cloud. My people, my people, believe me or not, if you don't believe today, I know tomorrow you will say, "Ah, Jane really said it." Yul Edochie don colloquence. No be everybody when e wear cloth na dey okay o. No be everybody when e put cloth for body na e dey okay. Some people dey wey be say dem wear cloth, they are not okay anymore. They are not okay. Believe me or not, they are not okay. Okay. Some people dey when their colloquence na inside body e dey for there, but dem dey wear cloth on top. You go feel say dem dey okay. Na wetin dey happen to Yul Edochie be that. If Yul Edochie can, because of a woman, turn his brother to his enemy, if Yul Edochie can, because of Judy Austin, use his late son, man wey no realize say he lost the pikin, and some people are coming out to tell me that Yul Edochie is okay. No. Yul Edochie is a wicked person, and Judy Austin come use her own strength also on top of Yul Edochie. E come turn Yul Edochie to person when e no dey okay. My people, my people, dem say Yul Edochie dey always dey talk and dey go say e no know wetin e do his son when e don kpai, when his son take dey disturb him. My people, since I was born, since when I take know wetin dem dey do for this life, I never see person when e no get hand for somebody when e kpai, and the spirit of that person go dey disturb that person. I have never seen it. I have never. They might come to come and send you some message. That one na different. But when they come dey pursue you, come dey do you different things, which means something is wrong somewhere. I am not saying Yul Edochie kpai his son o. No, don't get me wrong. No be my mouth una go for hear that one. God Almighty, my prayer every day is for God Almighty to bring out all the people, if truly no be Kambele, natural death na Kambele Shukwu kpai. May God make e put shame and disgrace for the people body when e get hand for inside, make dem come out. But if na natural death, make e rest in peace. That is my prayer every day. But this one when e be say dem say Yul Edochie dey talk and dey go say e no understand wetin dey go on with him o, that many things dey go on o, that if he dey sleep, na Kambi him dey see. Anything, if sleep just take him small, na Kambi him dey see. Like, I no understand. Why will your own son be disturbing you if truly everything is okay? May I put am like that? Why will your own son will be pursuing you? Why will your own son will be disturbing you if truly everything is fine? Like, I no understand. I no understand wetin dey go on, my people. If una understand, make una abeg, make una tell me. Because Yul Edochie is about to throw away his clothes. Yul Edochie is about to go around licking, licking, nothing, nothing for body. Come bet it, guys. In few days from now, if care is not taken, people go start to dey see Yul Edochie for street without any cloth for body. And the painful part in all this is that the family are not doing anything about it. Because really, if the family are doing something about all these things that is going on, believe me, guys, I don't think Yul Edochie and Judy Austin will still be together today. I don't think Yul Edochie will be in the same place with Judy Austin. Imagine wetin dem say Yul Edochie dey talk, dey go about here, that brother Link Edochie. All because say that one dey support Queen Me. I think una see one of our actress. I dey come make I come yarn una story about wetin happen for that one today. That our actress wey be say we no dey hear anything bad about her at all. No, I'm not saying she's perfect o, but Rachel Okonkwo. I think una see that beautiful lady celebrate her birthday today. Yul Edochie did not post her. Hey, the reason Yul Edochie did not post her is very, very clear. If you go to Queen May's post, you will see that that girl is always commenting on Queen May. Just the same thing wey late Junior Pope do. No be late Junior Pope tell Queen May, make Queen May no accept her husband again. No be late Junior Pope tell Queen May, make Queen May sue her husband. No be late Junior Pope tell Queen May, make Queen May dey reign, make Queen May dey post her achievement up and down. Queen May decided to move on. Una see wetin I am Harrison dey do him wife now. How that guy dey drag the woman. When dem go don do the thing wey dem want to finish, and the woman don cross mind to move on with their life, dem go come dey come out dey talk up and down. Dem go come dey come out. I don't know why some men dey always dey do that. Instead of them to just move on the same way wey the woman move on, dem go want make dem come spoil the woman name. The same way wey Yul Edochie accuse Queen May, say Queen May dey sleep with different men, blah, blah, blah. Na so Harrison dey do am also. Apart from AY, although AY still talk say the day when he go come out talk the truth of wetin happen, the people wey dem dey look innocent, dem go come dey see them that time say, ah, dem no know say na so dem be. Na wetin AY talk reach like that, but AY no ever just come out come accuse him wife. But Harrison dey accuse him wife. When dem don go dey carry different women for outside, the woman come talk say she no go fit again, dem go start to dey accuse the woman. The same thing Yul Edochie did to Queen May. Now Yul Edochie is no longer okay. Yul Edochie is not balanced anymore. Believe me, guys, Yul Edochie is not okay. I am telling you. If Yul Edochie can be accusing his own brother, same father, same mother, if Yul Edochie can turn his own brother to his enemy, because the man decide to stay for the truth side, that shows that Yul Edochie is not okay. My people, I still dey talk my own. Wetin God create, I no wish make that thing spoil, okay? Na God create Yul Edochie. I no wish make Yul Edochie kpai, and I no wish make e throway cloth for street one day. My prayer na make God open Yul Edochie eye and ear soon as possible. Because if Yul Edochie eye open, na AK-47 na e go take pursue Judy Austin. Na e go take burst Judy Austin head, go just salon am throway, kpa, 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 kpa. Yes, believe me. Make una watch to see wetin go happen any moment from now. God bless you all. I love you guys. Thanks for watching. Thanks for your continuous support. Help me to share this video, like and leave your opinion at the comment section. God bless you all. Bye.